Indo-Myanmar Border Town Moreh ngarang Kuki Khutlai Paiba Singna State Force ki Mathakta attack chathaduna security personnel ama shok-hankhraba matung ngarang numidang athengbada Kuki Khutlai Paiba Singna Moreh gi mapham kayada duty touba State Force singi Mathakta bom amadi RPG cell shijinnaduna Akanba Maongda Landarakhre press na fangba paw amagi matung inna Kuki Khutlai Paiba Singna makhata na attack chatharakhiba aduna maram oiraga ngarang numidang pung nipan taramdai fauba nakal ani gi marakta Akanba Maongda nongmai kapnakhi haire Moreh gi laizon turf mapada Akanba Maongda khutthokna ringai jarakta Manipur police ki commando personnel Singna laizon turf question duna Kuki Khutlai Paiba Singa do fanaba honakhe adubu Moreh ward number 7 Chawang 5 village Moreh St George School mapa amade atopa maikai ahumdagi Kuki Khutlai Paiba Singna commando tamna nongmai kapsilaktuna counter attack amuk chatharakhi haire State Force masing yamdabana maram oiraga makhoina question duna thamlamba laizon turf dagi maning halaktuna Moreh town tamna yausilakhe nakalani da khut thoknabagi maong adu ubada Assam Rifles na loudspeaker shijinnaduna nongmai kapnaba adu lepnaba ceasefire haina laurakhi haire adubu Kuki Khutlai Paiba Singna drone shijinnaduna State Force singda Akanba Maongda ladarakpa lepkhide Kuki Singna kaplakpa 2-inch mortar shell khara Kuki gi yumda tasinduna yum ani mai chakhi haire Thaudo sigi matung tarakpa oina ahingi pung 13:39 rom taba aduwaida Kuki Khutlai Paiba Singna amuk lethot bomb 2-inch mortar amade RPG cell na chingba mapangal kalaba bom kaya State Force tamna kapsilakhe State Force ki maikai dagisu handuna nongmai round kaya kapke nongmai kapna ba adu ahing nongyai matung pung ani taramdai aduwai fauba chathaki haire ngarang Kuki Khutlai Paiba Singna Moreh da chatharakhiba attack adu makhata na amuk chatharakpa ngamdanaba special commando gi SP in charge TH Krishna Tombina luchingba ahenba security force sing Moreh gi damak infal thadokre haire nakala maromda Moreh da leiriba tongan ba furuki mioi kaya Moreh town da lainingaktabagi wakhal poknare SDPO anan laikidabagi thaudok matung Moreh town na si matam kuina charangna duna lakpane Handak amuk Kuki Khutlai Paiba Singna State Force tatana kai hauba sina maram oiraga Moreh da khundariba topa furuki mioi kaya leiba kinare haina pawa sina makhatare TV